Arestado ang sarong 20 anyos na high school student sa sarong pampublikong eskwelahan sa barangay Liboton, Ciudad de Naga, makalis na makuhaan ng drug paraphernalia kan sa indang gwardiya alas 10:30 kasudmang aga. Pigbisto ang sospek na si alias Rom, residente kan barangay Kalawag, parehong syudad. Basado sa impormasyon, nagduda ang gwardiya sa hero kan sospek sa likod kang school canteen. Kanranihan, dumana na ako sa sospek ang sarong improvised drug pipe na may abo pa ng pigtutubudan na marijuana. Tulos man ining ipig-report sa kapulisan. Dagos man po yung nag-report sa Police Station 3 and then yun po, nag-undergo ng process para sa filing of case na po. Sa presente, nasa kusuriya pa kan City Police Station 3 ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Dapat closely monitor po natin ang ating mga anak at or kamag-anak, lalong-lalo na dito sa mga high school na very vulnerable po sila sa ganitong issue. No po, unang-una negosyo din po 'yan, no? So nagiging biktima na rin yung ating mga anak, biktima. So kailangan ng kung nagbo-board, sorpresahin sa boarding house. Laging kumustahin yung pag-uugali kung may changes. So, i-report agad sa amin sa kahit anong police station kung medyo duda na para matulungan po kayo. Naatubang siya sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baratang tatak Bicol. Hercules Barbacena.